Berikut adalah tutorial bagaimana cara menambahkan widget Facebook dan widget Twitter ke sidebar. Klik tampilan, lalu pilih widget. Tekan dan tahan plugin halaman Facebook atau Jetpack. Tarik, letakkan pada Home 6. Masukkan judul halaman, lalu masukkan URL halaman Facebook. Berikut adalah cara bagaimana untuk membuat halaman Facebook. Pilih perusahaan, organisasi, atau institusi. Pilih kategori layanan masyarakat. Masukkan nama perusahaan dengan menggunakan nama desa. Klik memulai. Masukkan deskripsi singkat seperti apa halaman tersebut. Masukkan custom URL supaya orang lain dapat mengingatnya. Jika muncul pemberitahuan telah digunakan, berarti sudah ada yang memakainya. Masukkan lokasi jika serasa diperlukan. Copy URL Facebook atau copy URL halaman Facebook. Paste di kolom URL laman Facebook, lalu klik simpan. Untuk menambahkan widget Twitter, hampir sama dengan menambahkan widget Facebook. Tekan, tahan, dan pindahkan ke Home 6. Untuk Twitter, cukup memasukkan nama pengguna Twitter.
Adapun cara lain untuk menambahkan widget Facebook atau Twitter dengan cara klik tampilan, lalu pilih sesuaikan. Pilih widget, lalu buka Home 6. Klik tambahkan widget. Cari widget Facebook. Untuk pengisian, sama seperti yang sebelumnya. Masukkan judul dan URL laman Facebook. Jika sudah, klik simpan dan terbitkan. Sekian tutorial ini. Terima kasih.